martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti pardalanan ningulu nami sahat tutikion. Tuhan tangi honon nami mahatam na badiay. Homa na mangukap rohado pikiran nami di bagasa todimi asatakas sujalohami jalatakas huat tusihami hatam na badiay. Amen. Horas madihita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita partangyangan dihita di tikion, ima na tarsurat di buku Yohanes bidu 4, mamuka sian ayat 4, sahat tu ayat 14. Tapay hutihu ma di rohata, songonom ma didok. Alay ikon boluson na doluat Samaria. Gabe Roma ibana tu sadahuta na di Samaria na marguar sikar mardonokon ladang na nilehon ni si Jacob tu si Joseph anak nai. Alai adong ma di si sumur ni si Jacob. Jadi di bahen naung loja Jesus siap pardalanan hudul ma ibana di labung ni sumuri tar di hosniari mai. Dungi Roma sada boru Samaria manahui aek. Jadi didok Jesus ma madok ibana. Leho nau minum. Ay nungalau akasisian nai tuhuta manuhor bohal. Jadi didok boru Samaria ima madok ibana. Boasa mangido tapiak ko halak Jahudi sian au boru Samaria. Aidang marparsaora kalak Jahudi dohot halak Samaria. Dungi nina Jesus ma mangalusi ibana. Out di botoho basa-basa ni debata. Jala out di tadaho na mangido aik inumos siyak ho ra oloho mangido tu ibana. Dungi lehonon nama tuho aik na mangulu. Jadi didok boru-borui matu ibana. Tuan tahu-tahu gariso ada di ho. Tole bagas do sumuron. Tung siad dia matu ho aik na mangolu. Tung ubal gamaho asa oputta si Jacob na mangalehon sumuron. Dihami ibana do manginum siani dohot ianakon na ro dipinahanna. Dungi nina Jesus ma mangalusi ibana. Sai mangulahi mahuas do nasa na minum sian aikon. Alay na manginum aik silehonoki naso tupa mahuas bei rodi sa liling-liling na. Ay anggo aik silehonoki gabe mual doi di bagasan ibana na mabaur sahat rodi hanguluan sa liling nililing na. Ima sahat na. Huria na hinaholongan ni Tuhata, mauas pakilalaan na mula-hula doi tahilala. Jala holasada do ubat ni na mauas. Ima minum. Alay taingok ma. Dung minum pita dang sadia leleng rodong se pakilalaan na mauasi. Atar songonima satorusna pakilalaani. Alai adong do nama baik kita dang mauas be saliling ni liling na. Dia mai. Huria na hinaholongan ni Tuhata turpuk goar ni minggutta sadarion ima letare lapatanna marlas ni roha di bagasan Tuhan. Marlas ni roha ma hamu. Jala diarahod dohita marhite topik ni minggutta sadarion namadok. Jahoba mangalehon aik hanguluhan. Huria na hinaholongan ni Tuhata turpukon ima pakatayon ni Tuhan Yesus dohot boru Samaria di labung ni sumur ni Jacob di huta sikar na di Samaria todokon ni ladang pajaean na nilehon ni si Jacob
tu si Joseph na jolo. Boy may tapamanat di sada Musa 48 ayat 22. Halak Samaria ima bangso peranakan ni halak sileban dohot Israel uju terbuak kala Israel ro bangso sileban tu Palestina jala di oli boru ni halak Israel. Poparan nasida ma naginoaran Samaria. Marasing do paragamoon ni Jahudi sian Samaria. Holan buku ni si Musa na limaido dietong Samaria buku na badia. Taringot tu inganan pertangyangan dohot taringot tu Mesias pe marasing bedo pikiran nasida. Mangihuton Jahudi Jerusalem do inganan pertangyangan dohot inganan hapapatar ni Mesiasi. Mangihutok kala Samaria dolo Gerizim do inganan pertangyangan dohot inganan hapapatar ni Mesias. Marumang politik do haroro ni Mesiasi mangihutot Jahudi. Hape dihalak Samaria marumang partodia do panagamun nasida di Mesiasi. Di paradato pe marasing do Jahudi dohot Samaria. Mangihutot Jahudi tumoru do hari di hadirion ni Samaria sian halak Jahudi. Eles do rohani Jahudi mida Samaria. Hape ikon mamulus Tuhan Yesus sian luat Samaria. Ai sobui halak Jahudi mamulus sian luat ni Samaria. Masih siseap pedang boy. Ai tung leado halak Samaria dirajumi Jahudi. Marhite na mamulus Tuhan Yesus sian luati dipatuduhot Tuhan Yesus nasotarihot ibana tuha somalan ni Jahudi. Ditopas Tuhan Yesus aka olat-olat na binahin ni jolma di tonga-tonga ni parsauranna. Ima na binaritahon ni Yesus diturpukon. Marhite topi ni mingguta Jahuba mangalehon aek hanguluan. Huria na hinaholongan ni Tuhatta molo diodolhot tuhita Jahuba mangalehon aek hanguluan pinomat adong ma tolu na macarikot si parsia jaratta sia turpuk jami taon. Na parjolo na patauhok kita manadda basa-basana. Jahuba mangalehon aek hanguluan ima na patauhok kita manadda basa-basana. Mangihutot Jahudi nang Samaria pe toru jalaleado hajongjongan ni boru-boru siap bawa. Gariada ganggudo napistar ni Jahudi taringot tu boru-boru. Martodi do manangdang. Tung soboi do pasidohot boru-boru dipunguan na marsituhu. Lumobi di ulaon paragamaon. Tokabolod do di ugamo Jahudi makatai padua-dua bawa doh boru-boru. Ujupajupang di adaran di tongad dalan manang diinganan nalanga. Sadok diorai adat dohot agama Jahudi do nasongoni. Alai dang marnosan adat nasongoni di Yesus. Aitung apala di sumur na di adaranido didapotton jala dipakulingi Yesus boru-borui. Boru-boru na tinadani jolma dang suman pangalahona. Ima na di ayat 10 1 ayat 10 siai. Padua-dua na sida makatai. Aidos do hajongjongan ni bawa dohot boru-boru di Tuhan Yesus. Rap na tinoppa ni debata jala uasan di asini Tuhani. Huria na hinaholongan ni Tuhatta sai marlas ni roha do pamolus dohot akapinahan na mamolus sian sumur ni si Jakob di huta si Karon. Ay gabi sobu uas na. Hasosobu ni uas parsatokinan na nilehon ni sumuri dipake Tuhan Yesus laho patadahon
aik na pasobu uas ni jolma dakola satokin ay mual parsatokinani satoki sabing do sobu uas di bahini songo boru-borui na sohea sobu uas na hagiok na nang penaung 5 tunggani dolina hape ia mual na nilehon ni Tuhan Yesus dang say mauas be akana olo majalosa dohop manginumsa syarat manginumsa ima baubahor roha manang olo dipatupa revolusi mental. Huria na hinaholongan ni Tuhata dipangido Tuhan Yesus aik sian boru-borui alai dang mamitor dilean ala marningot adat nasobui marsaur Yahudi dohot Samaria imana di ayat 5 ayat 6 alani masa mapakatayon ni Tuhan Yesus dohot parupuani didok Tuhan Yesus out di botoho basa-basa ni debata nani dok ni Tuhan Yesus basa-basa ni debata ima ngolu ni boru-borui dang mamitor diuhum debata ibana nang pebelga dosana out di boto mangarimangi basa-basa ni debata manigor leanon nado aiki tu Tuhan Yesus na mangido tu ibana out di boto basa-basa ni debata tadaon nama ise Yesus na mangido aiki ay manangise na manadda basa-basa ni debata ido na olo basa tudongan na jolma na mangido tu ibana tung basa-basa ni debatado di boru-borui haroro ni Tuhan Yesus manopot jala makatai dohot ibana out ditadda boru-borui Tuhan Yesus lehonon nado aiki tutudo dang ditadda boru-boru Samaria Tuhan Yesus naro mangido aiki dada jolma na somal out ditadda boru Samaria ise Tuhan Yesus ibana do naro mangido sian Tuhan Yesus huria na hinaholongan ni Tuhata si au honotta do padohan ni Yesusi au na dibotoho basa-basa ni debata gudang do masa harauson partodion dingolutta ala dang taboto manang paula so taboto basa-basa ni debata na tajalo jojo do masa dosa gijang ni roha dohot aka ulaun na sosuman ala mapitung si malolong partodiota di aka nauli na pinasahat ni Tuhan Yesus tuhita au taboto balga ni asi ni debata dang rausita maradopon ibana au taboto balga ni asi ni roha ni debata dang holitita manupahi ulaun ni Tuhani au taboto balga ni asi ni roha ni Tuhani dang galehita mangula ulauta jojo dohita songon na somanadda Tuhan Yesus ay leba dohita martangiang mangido na rikot dingolutta leba dohita marsaur dohot ibana uju ari minggu jala leba dohita mangido na pasobu ues ni tordita dohot mangido na pamora ngolu ni tordita moloso adong be parasingan ni kualitas ni parnguluota sian halak naso Kristen ima patuduhon naso tatadda Yesus molotakas tatadda Yesus raja ni huriai disido boy hita mamake nguluta gabe habaoran ni holong ni rohani Kristus huria na hinaholongan ni Tuhata na padua homma Jehoba mangalehon ay kanguluhon na patuduho kita manadda hasitongan ni hatana. Dina tinaringotan ni Tuhan Yesus taringot tu aik na mangulu say ihot dope pangatusion ni boru Samariai tu aik na disumur ni Jakobi ima aik portibi na bui pasobu ues satoki sabing alanido ubahed ditaringoti boru-borui tahu-tahu na swadong di Tuhan Yesus sia dia maboi lehonom motuau aik na mangulu ai gari tahu-tahu swadong diho
ninna boru-borui. Gabe abal rohana tu alat manang ula-ula. Aku ni ala do pesiar rohana hasitongan ni padohan ni Tuhan Yesus taringot tu ai na mangului. Gabe dipatudoson ibana habal gaun ni si Jakob na pateaton sumuri na dau sumurung siat Tuhan Yesus mangihuton boru Samariai. Dung sosot di jolo na hasitongani gabe mapurus ibana tu adat hasomalan. Ala ubal gado di ibana adat hasomalan siak kasitongan na niatusan nai. Singo-singo do itu hita amang inang. Saliling so niatu sa kasitongat jala saliling so hinanguluhon hi say arta purtibi materi do ukuran ni nasitong. Ay so paradongan ni, ay so pertubu na belgay, ay so parsikola na tiboy, ay so estolu doktori, ay so adong mobil ni, ay so merjabu do pay. Say ido ukuran ni kualitas, dohot hasitongan ni parsaorata, dohot di huria. Say hira arta portibion, dohot bunga-bunga ni portibion do ukuran ni hasitongan. Dos doi, dohot padohan ni boru-boru Samariai. Ay gari tahu-tahu so adong diho. Marana belga do pangalaho na songoni di ngolu ni jolma. Molo say sinuhat tasitongani dohok materi na tarida. Hape soboi tarsuhat habel gaun ni debata marhite akka na tarida. Dos doi dohok mara na pedua honon. Ima molososon hasitongani di jolota gabe mapurus sita tu adat tasomalan. Gabe tabahen na pinukan ni na perjolo suhat-suhat ni nasa hasitongan ni etika parsaoran doho aturan. Ubelga jala gumogo tabain sian hata ni debata. Ala nunga hasomalan korupsi di negaraon gabi di do na sohasea nasa halak na mengabati korupsi. Molo adong sada halak na mabahin gerakan revolusi mental pitor hatop dohonotta na somalima jot hasomalani tabahin gabe ukuran ni hasitongan. Napatuluhom ma huria na hinakolongan ni tuhata. Molo dio sosohot tuhita Jehovah mangalehon ay kanguluhon hanguluan napatuluhon napatauhok kita mamaorhon ay hanguluoni tu portibion. Takas do dipabawa Tuhan Yesus hinabalga ni hadirion na martibakon si Jakob. Say na mauas do akan na minum siyan sumur ni si Jakob. Hape aik na mangulu na nilehon ni Tuhan Yesus boy pasobu uas sa liling nililing na. Dibidu opaton marulahulak ditaringoti aik na mangulu. Aik na mangulu ima aik na somate. Na say mabaor mabuang ngulu na ibaru tu na tinodong na ima hasesaan ni dosa las ni roha dame gugu na ibaru ngolu na ibaru ido si lehon-lehon ni Tuhan Yesus tu akan na romangido tu ibana jala na majalo aik na mangului gabe habaoran ni akan na uli tu na humaliang na mamarho gugu na ibaru sian ngolu ni na porsea tu dongan na jolma asa sude dapotan. Dipangido Tuhan Yesus do asa mabaor aik na mangului tu huriana dohot tu akan na porsea di ibana jala sian huriai tu portibion dang songon aik na mate jala na olo marsik asini rohani debata na olo manesa dosa jala patubuho gogo na ibaru dang tagamo mauas be akan na porseai di hasitongan na pinapatar ni anak ni debata doho dinasa pakorhon na naulii ro di saliling ni lileng na marhite jami taon disulikiti do rohata aik ahado nasa ita inum dohot nani inum ni huriata nasa lilingon huria na hinaholongan ni tuhata maragam rumang ni aik na makaliangi nguluta manat tita ay jotado
tuminggul si pareotta ubege tawaran ni portibion sian ubege hata ni debata. Na jotan na songon na umuli poda ni oputta sian hata ni debata. Da jotan tuminggul hita siap poda ni portibion siap poda ni Tuhani. Da jumo do umingot tita di hata ni namate sian hata ni debata. Da jumo do tuminggil hita hasomalan sian suara ni Tuhani alani i disungguli jami tau kita asa hubas mamaorhon ai kanguluani tuna humaliak kita marhite-hite napa patarhon pada daun ni basa-basa ni debatana tajalo doho marhite pos ni rohatta di Yesus mual hanguluani molo tapang range holomoni rohana ido hatarida ni natabaorhon mual hanguluani tu portibion. Amen martangiang mahita. Mauliate madiho debata dihatam na badiai na mengajari kami asa manoktok kami Tuhan makirim di mual hanguluan na pinaradi ni asini roham di kami. Suaton mabagas satami asa tubuh jala marparbue di parnguluan nami sigano pare. Amen.